Пичетре ӗҫлекен Чӑваш Ен комплекс хута кайнӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Тӗрлӗ хаҫат-журнал, кӗнеке калӑпласа кӑларакансен уявне ман ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. Хаҫат е кӗнеке алла тытакансем вӑл мӗнле пиҫсе тухнине ӑнланмаҫҫӗ. Станок умӗнче тӑракансенчен, пичете хатӗрлекенсенчен лайӑхрах ҫакна никам та пӗлмест. 50 ытла ҫын ырми-канми тӑрӑшнипех тираж хыҫҫӑн тираж кӗнеке е хаҫат, брошюра е буклет кун ҫути курать. Ылтӑн Меркурий, бизнесра малта пыракан паллӑсене тивӗҫнӗ пӗрлешӳре ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Вӑл пурнӑҫра ҫӗнӗ технологисем анлӑн кӗрсе пырсан та хут ҫине ҫырнин сумӗ чакманнине палӑртрӗ. Пултаруллисем уявра тӗрлӗ шайри хисеп хучӗллӗ тата тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Хаҫат-журнал пичетленӗ ҫӗрте 30 ҫул ытла ӗҫлекенсем нумай. Вӗсенчен пӗри Анатолий Дмитриев. Вӑл кунта салтакран килсен Чапаев ячӗллӗ заводра кӑшт ӗҫлесен килнӗ. Унтанпа пӗр улшӑнмасӑр 37 ҫул Анатолий Николаевич типографи енне ҫул такӑрлатать. Вулама юратнипех вӑл пӗр вырӑнта ӗҫлет. Кӑҫал ака уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пӗрех пичетлекен станок умне тӑрать. Кӗнекесем вулама юрататӑп. Вот, атьсене те вулама вӗрентсе, халь внуксене вӗренте вуламашкӑн. Сам те халь компьютер, телефон ҫинче ларма юратаҫ. Ну, эп вара ача-пӑча кӗнекисене вуласа парап вӗсене. Сам та вулаҫ. Вот ҫавӑн пек эп ҫавӑнта ӗҫлеп. Халь те ӗҫлеп. Халь пенсине тухрӑм, конечно. Ну, малла, наверное, сывлӑх пулсан ӗҫлепӗр те. Уявра Анатолий Дмитриев ӗҫне те палӑртса хӑварчӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикинчи промышленноҫӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.